les pandas, c'est Xavor de charme qui déboule de la Parabolica en grosse lambeaux des glingos. Pour ce premier test matos, nous allons nous pencher sur le pack Moza Racing R5 rassemblant la base R5, le volant ES ainsi que le pédalier SRP Lite compatible PC uniquement. Commençons alors par la partie la plus visible, le volant. Ce volant ES est un volant compact de 28 cm en forme de D et proposant 22 boutons programmables. C'est l'entrée de gamme de chez Moza Racing mais il offre déjà une belle qualité de fabrication grâce à une structure en aluminium et en plastique complété par un arceau recouvert d'un joli cuir cousu à la main. Entre les paluches, le volant est très rigide et ne plie pas, contrairement à quasiment tous les modèles que j'ai pu essayer chez Thrustmaster, même haut de gamme. Les palettes, bien que non magnétiques, sont agréables et font de beaux clic-clic à chaque passage de rapport. Mais le truc super avec Moza, c'est son système d'attache et de changement à la volée, ce qu'on appelle entre nous le quick release. Celui-ci est basé sur un homme DR1 et est extrêmement efficace. Changer de volant devient un geste quasiment orgasmique. Niveau sensation, le volant se prête bien à la conduite de monoplace ou de GT, dû évidemment à son petit diamètre. Le volant ayant un arceau, il est exploitable en rallye ou en camtar, mais c'est ici nettement moins convaincant. Pour un volant d'entrée de gamme pouvant se trouver seul à environ 140 euros, le S fait donc parfaitement le taf et propose une meilleure finition que pas mal de modèles grand public. Maintenant, plongeons dans le cœur du package avec la base R5. Conçu pour concurrencer directement le CSLDD de Fanatec, le R5 est une petite base direct drive délivrant 5,5 nanomètres en pic. Comme pour le volant, la base est extrêmement bien construite, tout en métal et en aluminium, et possède un moyeu totalement rigide. Une fois le volant branché à la base via son superbe quick release, rien ne bouge, surtout si le bazar est fixé sur un cockpit solide. L'arrière comporte tout ce qu'il faut de ports pour brancher les accessoires, l'alimentation et le câble USB-A-USB-B reliant le moteur à l'ordinateur. En parlant de l'ordinateur, tous les éléments de ce pack se configurent via la très bonne application Moza Pizza House permettant multiples réglages et profils selon les jeux. Ok, mais niveau retour de force, ça donne quoi Eh bien, c'est léger, mais c'est rapide et précis. Comme je le disais plus haut, le but n'est pas ici de proposer une base de bourrin, mais bien de transmettre le maximum d'infos adhérence, point de décrochage, vibrations et j'en passe. Même avec un volant de 35 cm sur Dortrally, j'ai pu sentir absolument tout. Les 28 cm du volant ES qui accompagne le R5 les accentuent alors encore plus. Le R5 est donc une base bien née et bien construite, enterrant avec le Sol DD tous les modèles de milieu de gamme de Logitech et Thrustmaster. ne reste plus qu'à voir la dernière pièce de notre trinité, le pédalier. Sorti de la boîte, les pédales présentent bien. Fabriqués dans un acier de bonne facture, les pédales d'accélération et de frein sont rigides, réglables en multiples points et même jolis à regarder. Mon fidèle pédalier de Thrustmaster TLCM, d'une gamme un peu plus supérieure, avait par exemple des pédales qui flagellent. Malheureusement, si l'accélérateur fait tout à fait le job, le frein est affreux. Ces pédales auraient vite été transformées en décapsuleurs encombrants si une semaine plus tard je ne recevais pas le Performance Kit, un ressort permettant d'avoir un ressenti plus proche de la réalité. À savoir que cet accessoire coûte tout de même 35 euros à ajouter au prix global. J'ai aussi reçu la pédale d'embrayage, tout aussi basique que le reste dans son ressenti, mais c'est ici beaucoup moins important. Le SRP Lite est pour moi la grosse déception du pack, contrastant avec la qualité du reste. Malgré tout, le pack Moza R5, c'est parfait pour débuter si vous avez un PC et 550 euros environ à dépenser. Mis à part ce frein du démon, le reste est très bien construit, agréable et la marque peut se targuer d'avoir le meilleur logiciel de réglage du marché. Moza est une marque en croissance avec une petite communauté et une gamme d'accessoires de qualité. Vous ne risquez pas grand-chose en commençant vos aventures bagnolistiques par ce chemin.